Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua tus, lub sij hawm no Suav teb nws tab tom muaj neeg raug mob uas nws tshwm tej yam kab mob ib yam li uas nyiav virus. Lub sij hawm no Suav teb nws tab tom muaj cov mob no txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd peb txhua tus yuav tsum ceev faj txhua txhua lub sij hawm, tsis hais yog lub sij hawm twg, nej mus qhov twg lossis nyob rau qhov twg, yog nej nrog tau tej tus phooj ywg uas nej tsis tau paub lawm tsis txhob lam tau lam nrog nws tham thiab nrog nws nyob, tsam lub sij hawm ntawd yuav muaj tej yam tshwm sim tsis zoo tuaj rau nej. Thiab lub sij hawm no Suav teb nws tab tom muaj ib cov mob no, thaum nws tseem txoj sia twb tsis tau tu los nws twb yuav raug muab coj mus faus cia lawm. Yog li ntawd cov mob no nws raug li uas 10 hnub xwb nws twb tau tuag lawm. Yog li ntawd peb sawv daws yuav tsum ceev faj. Peb yuav tsum paub ntshai hais tias peb txoj sia tseem ceeb tshaj txhua yam. Yog li ntawd peb yuav tsum txuag peb txoj sia thiab txhob pub tej yam uas tsis zoo tshwm tuaj rau ntawm peb. Thiab txhua txhua lub sij hawm uas peb mus rau lwm qhov peb yuav tsum tau npog qhov ncauj txhua txhua lub sij hawm cov kab mob no thiaj li yuav lais tsis tau los rau ntawm peb. Lub sij hawm no Suav teb nws twb tej kev uas Suav teb, Suav tsheb mus rau ntawd Suav twb muab thaiv tas lawm tsis pub txwv tsis pub ib tug neeg tawm mus rau qhov twg li. Yog li ntawd, lub sij hawm no cov neeg Suav nyob rau sab tim Suav ntawd lawv mus tsis tau ib qhov twg li, vim rau qhov txhua txoj kev uas lawv mus ntawd Suav twb muab thaiv tas lawm. Lub sij hawm no Suav teb nws tab tom muaj kev txom nyem kawg nkaus li, ib yam li uas luag twb muab thaiv tas li no lawm mus tsis tau qhov twg li, thiab txhua txhua lub kiab khw lawv muab sau tas no tsis muaj ib yam dab tsi li lawm. Txhua txhua yam uas nyob ntawm tej kiab khw luag twb tsis muaj lawm. Yog li ntawd, tej Suav uas luag tsis muaj noj ntawd muaj kev tshaib kev nqhis tuaj. Yog li ntawd lub sij hawm no kev tshaib kev nqhis ntau tab tom muaj tshwm sim tuaj rau lub sij hawm no. Lub sij hawm no tsis yog zaub mov noj xwb, tej nyuag zaub pob ib lub zaub pob ntawd lub sij hawm no lawv muag kim kim li lawm, rau qhov lub sij hawm no tsis muaj dab tsi noj lawm. Ib lub zaub pob xwb los lawv yuav muag li 100 txhiab lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no Suav teb tab tom muaj kev tshaib kev nqhis kawg nkaus txom nyem kawg nkaus. Yog li ntawd peb sawv daws yuav tsum ceev faj thiab, vim rau qhov lub sij hawm no twb ze ze lub sij hawm Tswv Yexus twb yuav rov qab los lawm. Yog li ntawd kev tshaib kev nqhis muaj los zuj zus lawm, tej mob nkeeg txawv txav yuav muaj tshwm tuaj lawm. Yog li ntawd txhua yam muaj tshwm sim tuaj tsawg nkaus li Vajtswv txoj lus lawm. Peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj txhua txhua lub sij hawm, txhob pub kom peb mus qaug rau tej nyuag khoom hauv ntiaj teb no, tsam ib pliag Tswv Yexus los peb yuav tsis tau nqi zog. Thiab lub sij hawm ntawd txawm yog koj khub niam txiv los lawv muab koj cais sib cais mus. Lub sij hawm ntawd txawm yuav mob mus li cas mob siab npaum twg los, lub sij hawm ntawd yuav tsis muaj leej twg pab tau koj lawm. Vim rau qhov lub sij hawm ntawd yog tias koj raug yam mob ntawd lawm ces lawv yuav muab koj cais tawm ntawm cov uas tsis mob mus tawm mus rau ntawm pab mob. Thiab lub sij hawm no txawm yog kws tshuaj los yuav pab tsis tau rau koj lawm, rau qhov tsis muaj yam tshuaj twg uas yuav kho tau yam mob no.